Ja, hallo, hallo. Okei. Ma kogu aeg unustan ära, kus see mikrofon on. Ma olen kogu aeg ära unustanud, aga ma nüüd mäletan järjest rohkem, kus see mikrofon on. Just niimoodi. Nii, olen Summertime Inn. See on siin üks äge hostel, kus inimesed saavad tulla ja ööbida ja olla looduses. Ja siis ma tulin siia kohtuma. Kõigepealt mul oli üks... Kohtasin, no internetis lihtsalt kuidagi müüsin oma asju ja siis ta võttis ühendus ja ütleb, et tema tahab seda veepudeli hoidat ja ta toob mulle lõnga, toob mulle vigekaare värvilist lõnga, mida mul ei olnud. Ja siis kuidagi nagu ei kohtunud seal, kus pidime kohtuma teisipäeval turul ja siis ta ütles, aga tule siis siia, et ta on siin, Summertime Innis. Ja ma siis tulin ja alguses ma nagu, ma ei viitsi kodus välja, mina jalutuskäik, aga siis ta ütles, et palun tule. Ja siis mul on nii hea meel, et ma tulin. Sellepärast, et ta on nii imeline hing. Kaamel on seal. Jah? Jah, seal. Tal on nagu plaan ehitada siia lähedusse. Siin üldse terves selles orus, kus ma siin elan, on väga ilusad hinged. Kõik teevad midagi kogukonna heaks ja päriselt nagu mitte lihtsalt, et raha saada, vaid nagu südamest. Lihtsalt sellepärast, et nad soovivad, et inimestel oleks hea elu ja et just kohalike aidata ka, et tikosid. Ja siin on nagu, see ongi see koht, kus tikod tõesti armastavad, nagu kohalikud, jah, tikod. Niimoodi kutsutakse neid siin tikodeks. See koer on Charlie. Oh, ta on valvur, ta on Chris praegu, Chrisi juuresest. Nii ilus. Meelib vesi. Talle meeldib vesi. Kus ma jäin? Bla bla bla. Bla bla bla. Et siis see Christopher on tema nimi. Esiteks ta andis mulle selle lõnga, nagu viis suurt rulli lõnga. Ja siis ma ütlesin, ma teen selline veebudeli ja võidad tasuta sellest. Aitäh. Ja siis ta rääkis jah sellest, et tal on plaan teha ka. Siia siuke keskus, kus inimesed maksavad tööga, aga mitte nagu, lihtsalt nagu, et nagu kõik tulevad ja annavad seda, mida neil on anda. Et kui sulle meeldib linu vahetada, siis vahetad linu ja niimoodi. Ja siis nagu niimoodi ongi kõik ringluses, siis saad elada selle eest. Nii peakski olema äkki. Ja nii ju mina sain küll selle diili Florestraali niimoodi. Aga väga paljud ju ei saanud ja ma ka terves aeg tegelikult tundsin, et ma olen nagu... Ta ikka tuletas mulle aegalt meelde ka, et ikka teised ju maksavad, et sina ju ei maksagi, et mis sa siin virised põhimõtteliselt. Aga jah, lõpuks ikka ma ei jaksanud enam ka. Tulingi ära nüüd ja... Aga nüüd jah, kohtun siin ümber ringi kõikide ilusate inimestega. Väga lahe. Aga mis siis selle mõte on, mis ma nüüd öelda tahtsin? Mõte on see, et Kui ma luban ägedate lasta enda juurde tulla ja kui ma olen lubamises ja võtan vastu ja annan ise ka välja, valin armastuse ja valin selle, et ma teen head selle asemel, et mitte teha näiteks. Võt nii, oleme ilused ja anname armastust ja võtame armastust vastu. Tšau! Ire Costa Rica.